Statistikaameti andmetel oli tarbijahinnaindeksi muutus maikuus võrreldes aprilliga miinus 0,7 ja võrreldes eelmise aasta sama kuuga miinus 1,7%. Enim mõjutas hindu mootorikütuse hinnalangus miinus 10,5%. Suurem mõju indeksi muutustele oli veel toidu ja mittealkohoolsete jookide kallinemisel. Põhiosa sellest andis puuvilja 23,3% ning liha ja lihatoodete 8,1% hinnatõus. Väärib märkimist, et hinnalangus Eestis oli maikuus kogu euroala suurim.